Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA, RSO, ARA, endila Mog bagi, ín loi baza asé de endila kessú hóbor asé báinol. Yar baade Akkiya Homma ze 300 tháñsa asé Ruáingga ókkole endila training der de hátiyar dóribolla buli, ínor babote kessú hóbor. Yar baade ARSA torfóttu already yar age tinnúa video nelail, yar baade sair lomboror areggúa video nelaiye, ze video mazé endila English adde Bormisa mazé ARSAr ze niki senior commander ókkol asé de asé, Mister Tohid adde, yar baade Mister Muhammad Arman, duní zonor torfóttu English adde Bormisa zubanor mazé kessú boyanat diye de asé, ínor babote kessú hotá hoiyum bari bari gorí. Yar baade ehón Mongdu mazé solodde endila kessú hóbor asé. Toi aziya tarík óilde 29 tarík Októbor 2025, aziya din óilde buidbar. Faille video re gura fúniba báinol, taki buzí faro fán onora. Foila cúruttu Mog bagi ókkolor media mazé kessú hóbor lekí de dahá zar, ínor babote onorare añí hoiyum. Endila Mogor media mazé beci lamba cura gorí ore lekí de asé, propaganda ókkol ín hon añí gura no hoiyum. Ekká gorí kúlasa ítara hoiyé de ín ba hoi baade Moge hoiyé de yián ki, asól hákikot ki, yián duniyan zanaiyum de onorare. Hóde Mongdur uttore ARSA, RSO, ARA. Buijjó né, endila tinnúa dhai ókkol ín fura Bangladec adde Bormar border elaka mazé active asé, mani lorasora gorér, activity gorér. Étolla buli ore endila Arkanor mazé táki de endila zaga ókkol ínor mazé zindigi decítta awam public bacinda ókkol asé de asé, ítara beca beci dorot asé, hóufor mazé asé, especially endila zibá niki ARSA hoódde asé, ARSAre target gorí ore hoódde, hoóde ARSAr mani activity zoriya hoóde Mongdur uttore endila fañssán háñsa háñse Murung farar, yáto decítta Murung ókkol hoóde, fara sári ore hoóde oinno hefazoti mikká ekkán zaga mazé yáto Bangladecor ikká zargói yián hoiyóre hoór. Yar baade aró ítara hoódde, hoóde kiyólla zargói den hoódde hoilé zibá niki ARSA hoódde asé, íba hoóde ítarar farar mazé góle, farar mazé góli baade zeén mone hoó eén dhoilla borilla manúic ókkolore dóri loi zagói, mari féle, aguwa gorí loi za, dhoilla borilla aza faza kessú endila ARSAr babote fitana ókkol dhoilla borilla hoiyé. Yar baade hon fara, eçe hotún Murung fara ókkol dhoilla borilla, ínor babote eçe lamba gorí ore hoiyé de asé, te ín hon eçe huá no forer. Toi yiáni yíantu guzori giyé de ek sátta agottú dóra dóri ore endila, mani soledde Októbor macor tesara sátta foijjonto oriya, buijjó né? Endila beca beci Murung ókkol dhoilla borilla hoóde nizor fara sári ikká ikká giyé goi yián hoiyóre kessú ARSAr babote propaganda ókkol gorédde dahá zar. Yar baade endila ítara hoite hoite endila goto Októbor macor 24 taríkor din bóle ARSAr torfóttu tinnúa mani manúic ókkolore dóri loi giyé goi, ziín niki goru soradde manúic, ziínor mazé uggúa endila noroinna maiyafua ar duizon endila boicé daran mikká endila en hoiyé, ínor babote already onorare buzái dilam de asé. Ínore eçe awam public hoiyóre dahá de dahá zar, ziín niki hátiyar dóroiya Mog bagi ókkol, bombi finiyóre endila hátiyar loiyóre gel de, ziínore niki Rohingyar hátiyar dóroiya mani hátiyar olar torfóttu loi giyé goi hoiyé de. Yar baade endila soledde Októboror 24 taríkor baade yó endila goto hoóde Septembor macor 28 taríkor din hoóde ARSAr torfóttu hoóde só háñsa háñse manúic ókkol hoóde loi gil goi hoóde, ziínore hoóde mari félaiye yián hoiyóre hoiyé. Ziín niki ARSA loiyóre Mog bagi loi lorai goijjíl de eçe kessú Mog bagi ókkolore kuñri marfán mari jahannamot foóñsai diyé, ziínor mora lac faiyé, ziínor babote Ustad Khaled torfóttu de hotá hoilde asé, hon hon zagar mazé félai dil de, ei ínore hoódde. Háir, ehón hotá óilde, Mogor media ókkol hondila háiya corom sora fitna propaganda goríbolla kucíc goré Rohingyar babote. Te asól hákikot ziyán asé de asé, yíanor fotór screenshot diyum onorare añí, video ibá dekíle onoráttu monot tákibo. Aziyattú hoyek din age Mongdur uttorottú endila beca beci Murung ókkol fuain suain só, hoccá, gura bura endila dai goi de Bangladec adde Bormar border elaka, zero pointor elaka mazé. E Murung ókkol iín hoiyé de ki, ítara nizor zubane hoiyé de Bangladecor media ókkolore, itarare Mog bagi ókkole zulum gorédde tolla buliyóre, Mog bagi ókkol itarar fara fara zai baade góliyóre Mog bagi ókkole itarar zerfain dóre dhaitiya burai goijjé de, itarar muúntu itarare marfit goijjé de, itarar gór-duar fura diyé de, ar itarar nojuwan fuain ókkol óite, maiyafuain óite, morotfuain ókkolore Mog bagiye bola zuri dóri dóri Mog bagi mazé estemal gorédde hátiyar dóraiyóre dhal hísabe. Étolla buli ar añára bordac gorí no fariyóre zari goi den hoiyóre ítara nize baze Bangladecor media ókkolore goba diyé. Yar age yó endila aziyattú só hát mac age fura uggúa dhai 100-or uore óibo holla Bangladecor mazé giyé goi de refugee camp or mazé Chakma, Marma, dhoilla borilla ítara nize baze goba diyé. Ítara Ruáingga zubanor dhoilla mani ziín niki miyaiya miyaiya Bangla hotá adá, Ruáingga adá Mog hotá endilla goríyoré hoóiyoré ítara nize baze riport zanaiyé dé asé. Mog bagi ókkole ítarar uore hoto kisímor zulúm ókkol gorédde. Yá onorá soó, ítara ziín riport zanaiyé dé asé, duniyar mazé ehón aijjó foijjonto social mediar mazé zinda asé. Social mediar duniyar ziín niki bodda bodda Bormar decór hálotor uore, Ruáingga koumor uore, Mog bagir uore, zetará tahákikat goré dé asé, nozor di raikké dé asé, ítara already hoi fare, Mog bagi ókkole goré dé zulúm ín, yá Mog bagi ókkole nize gorí baade Ruáinggar ziín niki hátiyar dóriya fati ókkol asé dé asé, ítarar uore tulí diyé dé dahá zar ítara. Ítara zeto kisímor duniyaré suk bandibo doggúa ítarar Mog bagir ziín niki dagabas midiya ókkol asé dé asé, honó kisímor ge problem ítara nuksan foóñsai no faribó. Honó uggúa Ruáingga bái endottu inoré saiyóre perecaniyo gorá no foribó. Kiyólla hanzariyóre félai diba dé, kiyólla ítara dagabas, dukabas, buijjó né, fura duniyaiye hoi fare, ítara misá hotá hoó dé, misá hotá leké dé ín. Asól hákikot eddoilla goré dé ítara tulí de dé ar zonoré kiyá. Bolke onorá soó, hákikot iínor babote ARSA torfóttun hotá hoiyé dé asé kessú. Yíantu uara-uari tinnó hañsé hañsé ARSA bídiyo neelail, gota hailiya eggúa lastottu 4 lombóror part óiye endilla neelaiyé. Zibár mazé Ingilíc zubanor mazé adde Bormís zubanor mazé ARSAr bodda bodda duwá senior commander ókkolor torfóttu ekzone Ingilícor mazé hoiyé, ar zone Bormís zubanor mazé hoiyé, zibá niki Mistor Muhammod Touhid asé, íba adde, yar baade ar zibá niki Mistor Muhammod Arman hoiyére asé dé asé, ítara dunúzonor torfóttu hoiyé, ín hotá hoiyé dé lamba hoiyé, aññí barí goríyoré hoiddé, eçé ziín niki Moge ekkán tuhumot lagadde asé, yián loiyóre mile dé tolla buli. Ítara ARSAr torfóttu ki hoiyé, Arkanor mazé táke dé zedún mani citizen ókkol, decítta koum ókkol asé, ziínor mazé Mog, Muru, Samma, Dhoilla Borile zedún asé ré, ín bekkún goli giyé goi. Ítararé ítara muhátab gorí ki hoiyé, tuáñra honókiyóre añára honó kisímor zulúm nogoijjúm, tuáñrare marfit nogoijjúm, honó kisímor eriya, ziín niki Mog bagi ókkolor banaiya midiya ókkol asé, Bormar midiya ókkol asé, ítara bekkúne mili zuliyóre endilla ziín niki duniyaré fol banaibólla sar, decítta maincór nozdikor mazé dilor mazé ARSAr hófore golaibólla sar, yar baade ARSAr hálaf zedún niki misá propaganda ókkol gorédde asé, ítar babote hoiyé ítara. Yáni ki hoiyé, añára tuáñrare yar ageyó zulúm nogorí, ehóno nogorír, mumkin nogoijjúm. Ítara goríbo dé oinno oinno decóttu ziín niki hodún dahait ókkol, gunda ókkol, añárar Arkanor mazé góli baade Ruáingga koumoré, yar baade Arkanor Mog, Muru, Samma, zedún koum asé dé asé, ín bekkúnoré gorér zulúm, sirif Ruáinggar uore dé no. Ítarar uore, ítararé honó hálotor mazé sári diya nozaibó dé. Buzí faijjó né, ínor babote ítara hoiyé. Yar baade endilla yar ageyó, aijjattu hoyek din age Ustad Khaled, commander in chief zibá niki asé, íbar torfóttun hoiyé dé onorá fúinno. Íba e bídiyor mazé boi baade hoiyé dé, ziín niki Arkanor mazé Mog, Muru, Dhoilla Borile ókkol asó tuáñra, añára así dé zagar mazé tuáñra azadi sáñte aza gorí faribá, solasol gorí faribá, honó kisímor tension nái, añára tuáñrare honó kisímor tokolif nuksan nofoóñsaiyum. Lekin ze zagar mazé Mog bagi ókkol asé dé asé, zaga ínor mazé tuáñra zaite solasol goitté bicí úñciyar, kiyólla hoódde hoilé Mog bagi ókkole ítara nize baze dóri loi zai, ítara nize marfit gorí, ítara nize burai gorí, endilla ítara duniyar muúntu, yáto Arkanor mazé táke dé bacinda ókkolor muúntu ARSAr nam tulí de. Yáni Mog bagi ókkole nize gorí ARSAr nam tulí de dé kiyólla, duniyar nozdikor mazé ARSA hóraf ói zaibólla goi. Yar baade decór mazé ziín niki asé dé koum ókkol asé dé asé, ítarar dilor mazé ARSAr hóf foida goríbolla. Ar Mog bagi, Mog terrorist ziín niki asé dé asé, ítara hero bonibolla, íbaye nizeyó hoiyé dé asé. Buijjó né? Te aziya foijjonto zodi añára tahákikat gorí saidde hoilé, yar ageyó beca beci Mog Muru ókkole hoiyé dé asé, ziín niki Mog bagi ókkole gorédde bekkún, Dhoilla Borile zulúm ókkol ziín niki asé, oinno oinno cóñço cóñço koum ókkol ziín asé ínoré. Lekin ítara duniyar muúntu haré tuler, ARSAre tuler. Háir ín duniyai ehón honó kisímor giyan goríbo, biccác nozaibó. Yar baade ARSAr ziín niki eçé hotá ókkol hoiyé dé eçé asé bídiyo Ingilíc adde Bormísor mazé. Te ARSAr ziín niki nezam ókkol asé dé asé, sole dé hálat ókkol dhoilla bodhoilla. Ínor babote kessú hotá ókkol hoiyé, ín zodi aññí ehón hoitó sailé lamba ói zaibó goi. Te ARSAr nezam ziín niki asé dé asé, ín already yar age beci bídiyo ókkolor mazé hoiyé dé asé, Ruáingga zubanot onorá zano. Lekin ítara Ingirazi zubanot yáto Bormís zubanor mazé nohó, duniyai nozane. Te hísafe duniyai zanibólla buli aró hoiyé dé. Te yar baade endilla Mongdu Busidongor mazé kessú Ruáingga ókkol táki giyói dé ehón ziín niki asé dé asé, ítarar hálot Mog bagi ókkole endilla hóraf gorí felaiyé dé hoddé hoilé, Duniyar muúntu ek dhákottu Mog bagi ókkole nathok gorédde dahá zar, yáni ítara Ruáingga koumoré cánti der, Ruáingga koumoré azadir sáñte solasol goittó der, yar baade mosóit kúli der, yar baade Mog koum loiyóre, oinno oinno koum loiyóre, yáto Ruáingga koum loiyóre mili zuliyóre ham horos gorér, dhoilla bodoilla hoiyóre, yáni asán zubanor mazé hoitó sailé, gasór uottú faní diyóre gujja haçe hoódde, endilla hálot ókkol gorédde dahá zar Mog bagi, Mog terrorist ókkole Ruáingga koumor uore. Endilla mesalot toror uore hoitó saden hoddé hoilé, Mongdur mazé ziín niki kessú Ruáingga ókkol baki táki giyé goi de asé, ítararé Mog bagi ókkole bola zuri dinor mazé óile kuli gorábar, Mog bagir ziín niki dhoilla bodoilla ham horos ókkol asé, rasta bañdá, zol saf gorá, yar baade dhoilla bodoilla zedún ham asé eriya, Ruáingga koumoré kédai kédaiyóre Ruáingga koumoré táin gorába. Toi raitta ódde hoddé hoilé Mog bagir ziín niki gáñthi mathi dhoilla bodoilla asé de asé, íin Ruáingga koumoré táin dile ki gorábar, sek gorábar diyó dahá zar. Endilla Mongdur mazé kessú Ruáingga ókkol hon ziín niki baki táki giyé goi de asé, íinor babote zodi añára hon hálot zainto saidde hoilé, ére kessú eén gorib Ruáingga ókkol asé, zetará niki yar age Ruáingga ókkol dhái dhái dhail goi de asé, e thaimor mazé gáñth bará rasta hossá di no fare de endilla gorib Ruáingga ókkol. Buijjó né, sirif gáñth bará di no faronor zoriya Bangladec dáki no fare. Ar kessú baki ziín onora hoi faro, ziín niki Mog bagir dalal ókkol, tabbe ókkol ziín niki asé de asé endilla. Taher Mog bagir ziín niki dalal tabbe asé de asé, ítara mozat asé, cántir mazé asé. Te ziín niki kessú endilla gorib gonda Ruáingga ókkol zetaráttu rastar, yíantu Mongduttu Bangladec faraibólla buli ore hossá gan nai de, yíanolla farai no fare de endilla gorib Ruáingga. Ítararé aziya Mog bagi ókkole bola zuri zai zulum gorí gorí dine din bór ham gorábar, honó dam sóra, tiañ sóra, foicá sóra. Toi raitta ódde hoddé hoilé ítararé endilla Mog bagi ókkolor gáñthi, Mog bagi ókkoloré mani sói gorábar, ítara yáni moza goríyore gúm zaibo, Ruáingga koume taráre sói goríbo. Agor zodi honó uggwá Ruáingga koume gúm giyé de hoddé hoilé ítararé sói gorédde, fara tákidde thaimor mazé goruré mare fán Ruáingga koumoré Mog bagi ókkole ine mare hoddé endilla zana giyé. Toi ziín niki ehón hálot ókkol beca beci ocánti solodde asé Ruáingga koumor uore. Endilla ziín niki Mog bagi ókkole ehón dhoilla bodoilla Ruáingga koumor uore hálot cúru goijjé de asé eriya. Endilla mesalot toror hoitó sailé Mongdur mazé ziyán niki endilla Kein Cong hoiyóre asé de asé Mongdur uttore. Mog bagir gáñthi mathi ziín niki asé de asé eriya. Yíanor atara hon mazé endilla hokkán ziín niki fara asé de asé Ruáinggar. Íinor mazé 70 uggwá hañsé asé Ruáinggar femili. Ziínor mazé niki matá gona manúic gonodde hoddé hoilé 250 anik Ruáingga óibo. Toi ziínor mazé niki endilla 10 bosórottú dóra dóri ore uoro mikká Ruáingga ókkol ek sátta 7 dinor mazé 6 din hañsé hañsé Ruáingga koumottú ham gorá foribó. Ziínor mazé Ruáinggar morotfuain 10 bosóror uottú dóra dóri sógoi onora guri guri fuain dórodde. Toi ítarattú bola zuri hámaká hamó gorá foré Mog bagi ókkole ziín niki ítararé bola zuri gorá baade asé, ar ítararé uggwá thiañ yó no de. Buzí faijjó né ziya? Yar baade endilla aró ekkán endilla Mongdur mazé de ziyán niki fara táki giyé goi de asé, ziyán niki Italiya hoiyóre fara asé de asé, ziyánor mazé sirif háñttuane howa femili baki táki giyé goi buli hoór Ruáingga koumor. Ítara ei beca beci gorib de etolla buli ore, ítara mani gáñth bará di no fare de, enolla zai no fare de. Te endilla gorib gonda Ruáingga ókkolore Mog bagi ókkole bola zuri zai zulum dinor mazé óile dine din bór ham goron, raitta óile taráre sói goron goi. Aziya ki ítara solasol goríbo, tarár ziín niki femili asé, gorib gonda Ruáingga ókkol, yáto ítarar fet falibo. Te aziya Ruáingga koumor uore din bodin asé né nai zulum ókkol Mog bagi ókkole bekkún gorí social media mazé drama endilla gorér. Yar baade Ruáinggar bútore kessú tabbe dalal ókkole mani dhoilla bodhoilla Arkanor mazé cánti asé fán gorí ore video sáñte aiyóre gobade diyé dahá zar. Te yar baade endilla arókkan hóbor, Akkiya hon mazé táke de ziín niki Ruáingga musolman ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla military council ókkole bola zuri ore endilla 300 hañsé hañsé Ruáingga ókkolore hátiyaror training ókkol der en hoiyóre endilla decór mazé táke de awam pablik ókkolor torfóttu dekíye fúinne zane hoiyóre Mogor midiya ókkolore zanaiye hoiyóre Mogor midiya leké de dahá zar. Te endilla mesalot toror hoitó sailé endilla Akkiya hon mazé ziyán niki te Congce Ruwa hoiyóre fara asé de asé. Yíanottú bóle endilla 300 hañsé hañsé Ruáingga ókkol endilla foittó din binna 6 baze ekkán zagar mazé zoma ó. Abar 7 baze endilla military councilor torfóttu endilla manúic ókkol aái baade ítararé loi zagói. Loi zai baade azinna 6 baze foijjonto ítararé training wagaira de hátiyaror. Baade endilla mani ki no ítararé training wagaira de de dhoilla bodhoilla hoitó din inor abas tabas fúne hoiyóre Mogor midiya ókkole leké de dahá zar. Ar ítararé ziín niki 300 hañsé hañsé Ruáingga musolman ókkolore Ruáingga hoiyóre estemal no goré, musolman hoiyóre estemal goré de. Buijjó né? Mogottu ehón duniyar uore Ruáingga koumor babote honókkan hotá hoódde hoilé Arkanor Ruáingga hoiyóre estemal ódde no goré, Mogor midiya musolman hoiyóre estemal goré de. Yáto onora hoi faro to ítara naforote hotá ókkol. Har zene bok, ítararé hoóde ziín niki training wagaira dedde asé, 300 háñsa háñsi manúic ókkolóre thécong hoiyóre fara ziyán asé yíanottú. Hóde hotodin foijjonto lamba thaim ítararé de hóde yían hoi no fare. Lekin hóde training di baade hóde ahérottú hóde ítararé hóde larái goríbolla hóde endilla muntu de feçá. Yar baade endilla musolman ókkol ziín niki asé de asé ítararé hóde bola zuriyóre gorábar. Yar baade ítarattú mone nohoileyó gorá forer. Ar yar baade endilla kessú hóde nizor fet falibólla, ítarattú mane dam dara fadi yíanolla buli dhoilla dhoilla gorí ere hoódde eriya, buzí faijjó né? Sirif fara yían ekkán no. Yar baade endilla aró oinno oinno fara ókkolóttu no, military council e endilla Rohingya ókkolóre hóde bola zuriyóre hóde musolman ókkolóre hóde endilla gorábar en hoiyóre hoódde dahá zar. Yar baade ehón hotá edde bái enol, ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé de asé, ítarattú aró bout behétor hoó no foribó, military ókkole, añí Mog military zalem ókkole inor tarif goróm de no. Buijjó né, tarif gorídde no saiyó. Ítara duni zalemor dormiyanor mazé ze maf edde hoddé hoilé, ziín niki military council hoddé asé, ítara bola zuri loi zaileyó, hoóñse maincór kessú dam dara óile de hoiyóre Mogor media iye to ítara nize baze hoór. Buijjó né? Nizor fuzzi ain, nizor fet falibólla en hoi. Mog bagi, Mog terrorist ókkole Rohingya koumore bola zuri dóri dóri loi zai dhoilla bodhoilla ziín niki goródde asé, uggúa thiañ no diyóre bolke Rohingya koumore Mongdu bosiror mazé ham gorái baade dini. Mor azi nendilla sáda fatar mazé sain goráiyóre yáto olot thip diyóre duñrai diya ba. Hóde thiañ no di baade, thiañ diyé en hoiyóre mani ki nohó sain gorá ba thip diya ba. Táke honó din zodi e mamala ín neile edin hoilé duniyare sabut dahai fare fán no, ítarare añára ham gorái baade thiañ di di inor soye ítara sain di di giya di din hoiyóre. Hár bái enol Rohingya koumor uore zulum Mog bagiyó gorér, militaryó gorér, lekin ziín niki military guzil de asé, ítarattú aró házar gunna double gorí Mog bagi ókkole gorér. Hár, assalamu alaikum.